neit Gebai vun der Steierverwaltung, do muss ee sech froen, ob et nit mannst eng Iwwerleeung wäert geweecht wier, gesinn van der hoctiger Entwécklung vun eisem Waachstum, wuerfir hei nik méi dezentral baussent der Stad een neit Gesiicht opriichten. Well mer fäerten, et ass nach nik fäerdeg, dann dierft et ewell ze kleng sinn an da fänke mer erëm eng Kéier aan. Ass et nit grad d'Konzentratioun van allem an der Stad, déi deen tägleche Verkéierskollaps provozéiert? Hokt, wou alles vernetzt ass, spillt et keng Roll méi, wou déi verschidden Servicer etabléiert sënn. Mer halen awer och drop, datt mer an de Regiounen Antenne behalen, fir eng direkt a biergerno Berodung ze garantéieren. De Projet Gonnereng, Waldhaff fonctionnéiert nëmmen, wa mer dee ganze Tracé dräispuerig ausgebaut gëtt, soss steet alles hei am Stau ronderëm de Gréngewald. Niewebäi bemierkt, wann ech richteg informéiert sinn, wat soll do e Streckeradar kommen? Do muss ee sech d'Fro stellen, wann do souwisou an der Mëtt eng Busspuer kënnt an nit méi däerf iwwerholl ginn, dann huet am Fong dee Streckeradar jo och nit vill Sënn. An da muss ee kucken, ob een do nit op enger aner Plaz soll hisetzen. D'Entlaastungsstrooss zu Eechternach, do muss ee sech d'Fro stellen, ob dat, wat hei geplangt ass, nit nëmme Gepiddels ass, vue vun deem hoctier stramme Waastum. Wär do nit déi eenzeg valabel Léisung d'Beetbuerger Streck van der Sauerbréck am grousse Bou ans Kortunum ëm Eechternach ze féieren an op der Héicht vu Lauterbuer rëm un den N11 aanzebannen? Den Tunnel Markusbierg, do hat déi deemoleg Regierung respektiv Verwaltung e grousse Feeler gemaach. Et war deemools virgesi vun den Ingenieuren, fir do e Rouersystem ze maachen, awer et ass decidéiert ginn, en Houfeisensystem ze maachen, mat deem Resultat, datt et dauernd Problemer op där Strooss do gëtt. Elo soll dat da gemaach ginn, wat deemools hätt misste gebaut ginn. Hokt allerdéngs verbonne mat ganz vill Geld a grousse Problemer am Verkéier. Hei ass och d'Fro vun der Responsabilitéit onbedéngt ze stellen. Wat déi 3 Projets vam Tram betrëfft, do hu mer als adr ons staark Bedenken. Duerfir wäerte mer ons och hei beim Vott enthalen. D'adr ass weider dervan iwwerzeegt, datt den Tram duerch d'Stad méi Problemer schaaft wéi en der léist. An de Problem van de Pendler léist e schonns gar nit. Dowéinst hu mir an eisem Wahlprogramm festgehalen, datt keng weider Pläng fir en Ausbau vam Tram sollen op den Dësch kommen, ier den aktuelle Projet realiséiert ass. Duerno sollt dann eng onofhängeg Etüd d'Vir an Nodeeler beliichten vun enger fester Schinneverbindung. Och wat d'Behënnere van aner Verkéiersmëttel ageet, muss hei erageholl ginn, ier nei Projets geschafe ginn. Wat de séieren Tram op der A 4 betrëfft, do si mir och fir eng direkt Verbindung, awer mir fuerderen hei fir d'éischt Eng Impaktstudie fir e Monorail vun Esch an d'Stad, dëst an onsen Aen eng seriö Alternativ, wesentlech méi bëlleg, géife mer mol mengen, a si bitt, an dat ass dat Wichtegst, vill manner Agrëffer an d'Natur. Wat déi eenzel Sécherheetsmesuren op der Nordstrooss betrëfft, speziell um Këppenhaff, an der Clos Delt an an der sougenannter Lëpschter Delt, do hoffe mer a mer droen de Wonsch, datt déi esou ausgebaut ginn, datt bei engem véierspuerigen Ausbau vun der Nordstrooss dëst nach méiglech ass an deem Ausbau elo schonns Rechnung gedroe gëtt. Den adr war a bleift derfir, datt d'Nordstrooss soll op der ganzer Längt zweemol zweespuerig ausgebaut ginn.